Hum pen 400 le nangli chisap pusitame hum kep le si marong lo pulote labangke 400 lo. Kechiklong jon along labangke 1,20,000 lo. Kardom jirpo lapen jirpi atum mate kadokave aphan to pini labangso video lo pen thek pen puthot la alamthe isi hini pen chethan matha labangke lalo. Ilitum a-Karbi atum abangke thang asai choklem ave, thang asai choklem athai avepo pu rong kejui atum sitame dopiklo. Lapen akhai lo kachongdat dam, nani Delhi, Mumbai, tangho Kerala, Chennai, ta ason chongdat dam sitame dopiklo. Lasi neli chongchong matha abangke lahai apor chipi ta pente mate la an akhai lo kachongdat dam apor chipi pente la isi hini a-course nangli chepadoplo thek ameka lo pulote ba isi hini a-course nangli ningkan isi hini bak nangli labangso a-course chepadoplo thek ameka lo pulote hala pen nangli isi, nangli eson bak business klem pen halabangsi ali doji pusi neli chongchong matha. Labangke kopi a-business lo ma pulote labangke lalo. Mobile repairing lapen ke bike a-garage kedo. Lasoni a-course te nangli ningkan isi hini bak nangli en pameka charli pameka lo pulote labangke nangli kaidengpi aphanta labangke kejok van doji. Labangke lalo, la mobile repairing pen bike kasimar mat laso a-course nangli ningkan isi hini bak nangli apor chipi nangji. Nangli jongsi ningkan isi hini bak apor chipilo pulote labangke mo nang kaidengpi aphan tame labangke pi ana kejok van dopo. Lapen lasoni a-course kacharli ke lo thekpi nangji pu ai nangle lapen lasoni a-course tame thek ameka lo pulote labangke tangka do. Nangli mobile le simar pusitame anuttin sitame chinilo, inghum hum mobile pen ko-ansi tangka nang-endundun ma, ador thepikpik. Nang-endundun lasi nangli inghum pen 400 le nangli chisap pusitame hum kep le si marong lo pulote labangke 400 lo. Kechiklong jon along labangke 1,20,000 lo. To neli la-an ong ong lo hisap si lo, 1,20,000 abangke nangli chiklong jon along 30,000 nangli la-an long pusitame lake mepik lang. Lasi lapen nangli mo aphi tangka dobomlo pulote labangke mobile a-parts tame jor nangpo, lapen second hand mobile tame kejor kenam lason ta klem nangpo. Bang komane mobile second hand mobile jor-i pulote nangli en nangpo, lapen simar pameka nangpo, ko nangli chijor so nangpo. Nangli genuine klem nangpo, lapen hala second hand mobile sitame nangli warranty pi nangpo, chiklo jon throk pusitame ningkan isi pusitame haina dak te ko neli nangsimar akejoi pen nangsimar pisupo pulote hala customer abang ta kepaning sampikji. Lapen dak pen sitame nangli long ale doji. Lapen tangka dothu lo pulote mo nangli akimi sitame jor ponbom nangpo. Lasi la mobile repairing sitame ale doji pu atum tangka do. Lapen nangli bike le repairing sitame lapulo. Bike ta nangli a-engine amokha nangli chini pameka lo pulote skill thek ameka lo pulote labang ta ale dolo. Nangli bike simar, anke nangli laso logot along ako halahai motor kecham, bike kecham, car kecham, laso cham ponthu nangpo lapen bike a-parts an nangli bi ponthu nangpo. Anke nangli son thom thom lo lata business abangke nangli a-parts ahormu kejor lapen kasimar pidun lapen motor ahui kecham pidun. Son thom thom lo, nangli inutvet pensi lasi la kejui varet pente lahai ningkan isi hini a-course endun pen mo aphi labangke ekaidengpi sitame ale dopo pusi neli mathalo. Ilitum a-Karbi atum abangke lahai a-business abangke klemdun jumpik lang. Ilitum a-Karbi atum abangke la government asakori la loksi anuttin sitame kartingdun lasi la government sakori lok ke anuttin abangke long pen-e labang chini lorlo. High skill chepadevelop abang ta kenangsot lo, lahai skill alongsi nangli long dolo pulote labangke sakori nangpitha honi aphanta pu abang long pu am joklo lo. Lasi pini a-video neli la-an si kolop sa video neli tongthu nang. Kardom.